perusahaan pertambangan yang didominasi oleh pekerja dari Provinsi Maluku untuk adanya perlindungan kepada para pekerja yang ada di Maluku Utara yang asalnya dari Provinsi Maluku. Nah, dari beta punya postingan tentang kemajuan Maluku Utara karena banyaknya investasi dari berbagai negara yang masuk di Maluku Utara itu, kemudian ada basudara dong yang komen bahwa pekerja di perusahaan-perusahaan pertambangan itu puluhan ribu, itu sangat banyak didominasi oleh para pekerja dari Provinsi Maluku. Pokoknya tersebar dari berbagai kabupaten kota yang ada di Maluku lah. Nah, di sini beta tidak tahu apakah katong punya pemerintah ada melaksanakan kerja sama dengan pemerintah yang ada di Maluku Utara maupun kabupaten-kabupaten yang ada perusahaan pertambangan yang didominasi oleh pekerja dari Provinsi Maluku untuk adanya perlindungan kepada para pekerja yang ada di Maluku Utara yang asalnya dari Provinsi Maluku. Nah, kerjasamanya misalnya adanya jaminan ketika sakit atau meninggal dunia lalu harus dibawa pulang. Syukur-syukur kalau perusahaannya menanggung seluruh biaya sampai pulang. Tapi kalau misalnya tidak, itu sangat membebani katong punya sudara-sudara yang harus sakit ataupun meninggal dunia yang harus dibawa pulang ke dong punya tempat asal. Nah, beta beberapa kali ada sudara-sudara yang hubungi untuk kontak, lalu sakit, bahkan meninggal dunia, yang harus katong koordinasi kiri kanan, tapi pemerintah Provinsi Maluku itu tidak ada punya andil maupun tidak ada punya kontribusi sama sekali kepada dong punya anak-anak yang merantau di Maluku Utara untuk bekerja. Padahal pemerintah Provinsi Maluku tidak menyediakan lapangan kerja yang baik, yang layak bagi anak-anak muda yang bekerja. Tapi katong lihat, ketika anak-anak muda merantau sampai ke orang punya gunung tanah, sampai ke Maluku Utara, kerja, dong punya uang dong kirim ke dong punya orang tua. Di situ perputaran uang dari luar masuk ke Maluku. Tapi katong punya bapa-bapa pejabat dong tidak lihat hal itu, sehingga tidak ada upaya-upaya kerjasama untuk melindungi pekerja dari Maluku yang kerja di perusahaan-perusahaan pertambangan di Maluku Utara. Nah, di sini katong lihat, pemerintah selain tidak menyediakan lapangan pekerjaan bagi katong generasi muda Maluku, nah, pemerintah juga ikat masyarakat dengan janji-janji P3K. Nah, katong lihat, hari-hari ini kalo katong tidak merantau keluar dari Maluku, lalu katong cuma mau menunggu lowongan pekerjaan yang dibuka oleh pemerintah pusat maupun pemerintah daerah, itu akan sangat menyulitkan katong. Kehidupan terus berjalan, tuntutan hidup terus meningkat, tapi kalo katong mo tunggu tes-tes CPNS, P3K, segala macam, itu katong punya usia akan semakin tua dan akan semakin menyulitkan katong untuk mencari lapangan pekerjaan karena usia pencari pekerja itu kan dia punya batas minimal maksimalnya kan. Nah, semoga katong anak-anak muda Maluku mau ambil langkah untuk merantau, cari kehidupan yang lebih baik, lebih layak di luar untuk katong punya masa depan.